Yie tov longc i dien ziangh hoc, tov longc dien ziangh hoc gorngv deix lengc jeiv nyei waac. Se laengz zingh mbuo mienh muoz doic yietc zungv nyei, yiem naaiv nyei jiu-baang doic, nduov, se dorh zienc lungh yaac yienx jauv yie mbuo daaih, yie mbuo se maaih ziepc lengh dauh, ziepc cietv betv dauh nyei yietc zungv liemh gu'nguaaz bun nziex maaih yietc nyic ziepc nyei, se zungv taux naaiv daaih yaac baengh orn nyei. Liuz se maaih deix daaih hmuangx deix, maaih deix hmuangx a'ndorm dorng mong taux. Yie mbuo naaiv se taux nziouv deix nyei hnoi taux daaih yaac yauv zuqc deix mbuo ndau yie ong mbuo se dorh jiex naaiv dorh jiuv wuov nyei camv nyungc nyei, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, buatc yie ong maaih noic nyei. Ninh gorngv mbuox yie, mv daan naaiv maaih guinh zaaix, guinh zaaix nor, mv baac yie loc muangx jienv ninh, ninh gorngv waac kuh muangx nyei nor, mv kangv muangx ninh. Ninh guinh zaaix nor, yie loc mingh zaaix ninh mv kangv nor, mv baac gauh gorngv camv nor, ninh gorngv mbuox yie oix zuqc guinh nyei nor, ziouc guinh mingh. Se laengz zingh nduov, yie gorngv diqv dien nyei ganh zuqc hmien buonc. Nyei sieqv dorn se muangx waac, se weic zuqc ninh mbuo loz-bienh mienh. Liuz nor nyei ong naaiv yaac se daaih yiem ninh mbuo deix mienh muoz doic daaih benx loz-bienh mienh. Liuz nor yie haanh hneiv haic, dorh ziec haic Tin-Hungh, yie duqv dauh auv benx loz-bienh mienh. Liuz nor mingh taux haaix ndau yaac haiz gorngv loz-bienh mienh nor, yie haiz hnamv nyei nyungc, weic zuqc yie hnamv nyei auv daaih nor, da'faanh loz-bienh mienh yie haiz hnamv nzengc mi'aqv. Haiz dorh ziec Tin-Hungh nyei. Liuz nor se daaih ninh yaac taux jienv mbuox ziex nyungc nyei, wuov zuqc mbenc naaiv mbenc wuov nor, taux jienv daaih dorh ziec Tin-Hungh nyei, yaac taux jienv jiu-baang doic zungv a'hneiv nyei. Maaih deix daaih ndaangc, maaih deix nziex dov se deix wuov hnoi zungv daaih daaih, maaih deix faix deix daaih. Daaih se hnangv nor, wuov yaac laengz zingh mbuo jiu-baang doic yiem naaiv zungv buatc maaih hnyouv nyei, gunv camv fai zoqc se maiv longc jienv. Jienv jiex se mbuo duqv benx Yesu mienh yaac duqv sienx Yesu naaiv se jienv nyei. Norm dorngx gauh jienv jiex yaac buoqv mbuo camv fai zoqc wuov deix. Liuz nor se yaac laengz zingh mbuo duqv benx loz-bienh mienh fai hnangv nor yaac baac, se jienv jiex mbuo duqv benx Yesu mienh. Naaiv jienv haic. Liuz nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz doic, dongh mbuo yiem naaiv nyei jiu-baang ni, taux yiem dieh norm jiu-baang doic daaih nziaauc ni, daaih mangc ni, fai deix hnangv nor yaac se laengz zingh mbuo camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz nor ih hnoi mbuo taan deix Tin-Hungh nyei waac. Se yie haiz naaiv, ndau wuov Saan Guangv, se ndau wuov gorngv taux yie mbuo ndau wuov waanc eix, gorngv taux deix nor se mbuo yaac mv nqemh mbuox taux yie mbuo. Liuz nor yie mbuo yaac a'hneiv nyei daaih, daaih taux yaac gengh nyungc-nyungc longx nyei, ndau wuov yaac duqv nyanc longx nyei. Hnoi hmuangx ih ndorm yaac duqv nyanc suqv longx haic. Tov Tin-Hungh ndau wuov ceix fuqv bun mbuo. Liuz nor mbuo gorngv taux deix Tin-Hungh nyei waac se mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix. Yesu cuotv seix nyei jauv se jienv nyei mbuo mienh muoz doic. Jienv nyei bun taux mbuo baamh mienh. Bun taux mbuo baamh mienh se haih duqv maaih maengc ziangh naaiv baamh gen, haih duqv lingh wuonh nyei ziangh maengc. Mbuo haih duqv benx Yesu mienh. Naaiv se weic Yesu cuotv seix. Yesu cuotv seix naaiv, mbuo maiv zeiz ih zanc cingx daaih Tin-Hungh mbenc daaih nyei jauv se maiv zeiz hnangv nor. Yiem zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix ziangx mbuo daauh doix mienh daaih nyei ziangh hoc. Nyei ziangh hoc liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh a'hneiv haic mbuo baamh mienh. Tin-Hungh a'hneiv mbuo baamh mienh daaih nyei ziangh hoc liuz nor, Tin-Hungh yungz longx mbuo yietc doix mienh aac, yiem wuov huingx gu'nyuoz liuz, weic laaix mbuo baamh mienh maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz mingh muangx Saadaan guv guaix wuov dauh nyei waac daaih liuz, mbuo baamh mienh jiez gorn dorngc Tin-Hungh weic nyanc biouv. Mienh muoz doic, norm dorngx a'dangh mbuo daaih maanc aengx gorngv muonc i dien. Liuz jiex daaih liuz daaih hnoi mbuo baamh mienh benx zuiz daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh korv-lienh mbuo baamh mienh, dongh Tin-Hungh zeix gau wuov deix mienh aac, buatc yietc zungv mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv nor naaiv. Buatc mbuo lungh ndiev maanc mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh korv-lienh mbuo tingx daaih yiem Tin Deic Douh, mbuo buatc yiem naaiv Tin Deic Douh, yiem naaiv da'faam zaang 15 yiemc. Yiem naaiv daauh doix mienh benx zuiz daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv taux gorngv, Tin-Hungh oix paaiv dauh mienh njiec daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Se dongh naaiv yiem naaiv da'faam zaang mbuo mangc naaiv, yie tov doqc deix. Liuz yie doqc mienh ndaangc se maiv liouc yietc deix, mv baac yie tov doqc deix bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Yiem naaiv da'faam zaang 15 yiemc, dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux yiem naaiv Tin Deic Douh Sou ninh gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn, Da'win, ninh gorngv taux yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-hoc. Mbuo mienh muoz-doic naaiv, mv deix Ging-Sou naaiv mbuo buatc nangv nyei, mbuo buatc diqv dien hnangv. Wuov zanc Tin-Hungh zeix ziangx mbuo lungh ndiev maanc mienh daaih nyei ziangh hoc, mbuo baamh mienh benx zuiz daaih nyei ziangh hoc, muangx naaiv deix naang nduov daaih benx zuiz nyei ziangh hoc, yangh naaiv mingh Tin-Hungh, mbuo mienh waac loz-hnoi nyei waac nyei, hlang nyei waac fai doqc nyei waac, Tin-Hungh gorngv taux gorngv benx houv waac. Houv waac fai mbuox fai hnangv haaix nor fai dongh naaiv. Tin-Hungh gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv, yiem naaiv mingh meih caux mv dauh mienh nyei zeiv-fun, mv dauh mienh nyei zeiv-fun hnangv haaix nor oix mborqv meih nyei m'nqorngv, aeqv, meih nyei zeiv-fun yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-hoc. Mbuo hiuv duqv mv joux waac naaiv, mv zeiz Ging-Sou za'gengh gorngv jienv gorngv Yesu, mv baac naaiv Tin-Hungh gorngv taux nqa'haav hingv Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc caux Saadaan benx win-wangv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh caux Saadaan benx win-wangv, aeqv, mbuo haih hingh duqv win-wangv nyei weic zuqc mbuo maaih Yesu haih mborqv duqv Saadaan, haih hingh jiex Saadaan nyei hatc maaz, hingh jiex Saadaan nyei gong-ginv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo cingx daaih mv zuqc gamh nziex mienv, mbuo cingx daaih haih hingh jiex mienv. Liuz zuqc hnoi mv baac mbuo oix zuqc faix fim yietc nyungc, mienh muoz-doic aac. Mbuo zuqc faix fim yietc nyungc weic zuqc Saadaan ninh kungx lorz taux mbuo Yesu mienh zoux hoic nyei jauv. Hnangv nor mbuo oix zuqc faix fim. Dongh mv deix naaiv Ging-Sou gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv. Yie laengz zingh mbuo mv deix mienh muoz-doic jauv mienh ni, fai ih hnoi yie naaiv nyei mienh muoz-doic, mbuo maaih bun diqv dien, bun qangx yie, maaih qangx yie naaiv taan deix Ging-Sou nyei waac taux yie ong mbuo ni, daan mbuo, mbuo ziex dauh dengv diev nyei mienh bun qangx yie naaiv gorngv taux deix naaiv Tin-Hungh, Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv naaiv se dorh jiex Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic naaiv gengh longx nyei yietc nyungc dongh mv deix Ging-Sou nyei waac yie naaiv ninh gorngv taux nyei, gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh naaiv. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh buatc mbuo lungh ndiev maanc mienh ndortv deic nyuoqc. Buatc mbuo lungh ndiev maanc mienh ndortv deic nyuoqc liuz, wuov nzunc hnoi nor, Tin-Hungh cingx paaiv Ziouv Yesu daaih. Hnangv nyei haaix hnoi yie mbuo aav lamh daaih naaiv, yietc i hnoi zinh ndaangc yie mbuo daaih naaiv nyei ziangh hoc, maaih dauh mienh, maaih dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo mingh taux nziaauc ninh, mingh taux ninh gorngv, Ov, meih daaih gengh longx haic aqv. Haiz gorngv maaih dauh mienh butv baengc. Nor yie mbuo mingh taux nziaauc nor, ninh gorngv, Mv dauh mienh butv baengc naaiv weic zuqc hnangv nor, ninh mbuo nyei mienv ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv ninh mbuo nyei mienv ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo tov zuiz oc. Se gorngv mbuo maaih haaix dauh gaengh duqv zipv Yesu nor, se mv baac tov zuiz. Mv baac yie gorngv mengh mv deix naaiv ninh mbuo gorngv nyei waac. Se mv deix yie ganh gorngv, mv baac ninh gorngv ninh mbuo nyei mienv ndortv deic nyuoqc, ninh se oix zuqc nor butv baengc ndongc naaiv kouv. Daaih bun yie hnamv taux, mienv hnangv nor, maaih mienv nyei deic nyuoqc nyungc wuov. Mienv nyei yietc zungv nyei se mv haih fuqv zoux, ninh mbuo oix zuqc nqa'haav hiuv, ninh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor mbuo sienx, se gorngv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc zungv oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Zoux haaix nyungc oix zuqc ndortv? Da'yietv nyungc, weic mbuo mv sienx Ziouv Yesu. Da'nyeic nyungc, weic mbuo zoux nyei gong-kinv, mbuo zoux nyei buonc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo lunx mienh muoz-doic mbuo nangc hiuv, yie mbuo maaih hnyangx-jeiv nyei, yie mbuo hiuv duqv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuo gorngv taux nyei ziangh hoc, se gorngv meih jiex jauv ni, fai meih mingh haaix norm dorngx, meih bungx norm la'bieiv yiem jiex mbong njangx taux ndie-ndoqv fai njangx haaix yaac baac, Zuov taux maaih nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic, maaih nzuonx seix mingh nyei ziangh hoc, meih hnangv haaix meih zungv oix zuqc mingh zorqv nyiex norm la'bieiv aengx faaux taux wuov dongh zinh ndaangc meih bungx wuov norm dorngx wuov, meih bungx njangx wuov, meih zuqc mingh nyiex norm la'bieiv mingh taanx jienv wuov, aengx cingx daaih meih duqv longx deix. Naaiv loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo zungv duqv joux waac. Liuz nor mbuo hnamv mangc gaax, mbuo maaih haaix nyungc longx yietc deix nyei fai? Mbuo mv gaengh maaih Tin-Hungh dorh jauv nyei ziangh hoc, mv maaih yietc nyungc longx. Yie ganh naaiv yietc dauh yie se waaic nyei. Yie yietc dauh se waaic nyei. Zinh ndaangc yiem mbuo loz-buoqc zaangc nyei jauv yie se waaic haic nyei yietc dauh weic zuqc yie se, yie waaic nyei jauv se, yie weic zuqc yie mangc mv baac mueic mienh, yie maaih ceng-hlo, yie maaih zoux maux. O, mienh muoz-doic maux nyei jauv maaih nzueic nyei yiem yie nyei maengc, yiem zinh ndaangc nyei ziangh hoc yie oix haic. Yie hnamv daaih maaih camv dauh oix hnangv yie oix nyei. Hnangv nor naaiv mbuo mv haih puix Tin-Hungh aqv. Mbuo mv haih duqv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix aqv. Mv baac Tin-Hungh daaih korv-lienh, cingx baav paaiv Ziouv Yesu njiec taux naaiv baamh gen daaih weic njoux meih caux yie. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv Tin-Hungh korv-lienh. Tin-Hungh oix mbuo duqv njoux se weic hnangv naaiv. Se gorngv mv maaih Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, mbuo nyei buonc yiem wuov da'nyuoqc cuotv zuiz. Mbuo nyei buonc dongh wuov mbuo zoux nyei jauv caux mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei jauv yietc zungv mbuo horpc zuqc njiec da'nyuoqc. Mbuo baamh mienh zoux nyei jauv naaiv puix haic yiem da'nyuoqc nyei buonc benx mbuo nyei gong. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnangv nor mbuo daaih hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu cuotv seix se weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun mbuo haih maaih buonc, haih maaih buonc duqv njoux. Hnangv nor Ziouv Yesu cuotv seix se weic korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh. Hnangv nor yie oix bun mbuo lungh ndiev maanc mienh haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh benx jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh benx jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc fai mv maaih haaix nyungc, mv baac mbuo maaih Yesu. Naaiv gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Naaiv gauh longx jiex nyungc-nyungc, mienh muoz-doic aac. Hnangv haaix yaac baac mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo mangc yiemc Bide Sou oc, da'yietv Bide Sou, da'yietv zaang yiem 18 yiemc dongh yiemc Bide Sou, mbuo gorngv taux, buatc gorngv taux Yesu nyei jauv-louc yiem naaiv nor, mbuo aengx mangc deix, aengx doqc deix mangc gaax. Ninh gorngv yiem 18 yiemc ninh, gaax ninh gorngv hnangv haaix nor yiem naaiv 18 yiemc ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo nzuonx yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zinc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic jiex fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. O, mbuo mienh muoz-doic mbuo muangx. Tin-Hungh longc Ziouv Yesu, longc Ziouv Yesu zuoqc mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic nyei zinh ndaangc mbuo maiv sienx Tin-Hungh wuov deix, zuoqc mbuo nzuonx. Naaiv Ziouv Yesu cuotv seix se weic hnangv nor. Ziouv Yesu cuotv seix se weic oix zuoqc mbuo yiem ong-taaix zinh ndaangc doic jiex doic nyei. Mbuo nyei ong-taaix zoux haaix nyungc? Mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv Tin-Hungh. Mbuo nyei ong-taaix zoux maiv horpc Tin-Hungh. Liuz nzunc hnoi mbuo cingx daaih sienx jienv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu cuotv seix daaih nyei ziangh hoc zuoqc mbuo zinh ndaangc ong-taaix dorngc Tin-Hungh. Aeqv, mbuo ganh yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov zanc, mbuo yaac mv puix Tin-Hungh aqv. Liuz Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen cuotv seix daaih. Liuz nzunc hnoi mbuo yiem goiv jienv hnyouv sienx jienv Ziouv Yesu. Liuz Ziouv Yesu nyei fu nziaamv daaux sin daaih nzaaux mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz yiem zinh ndaangc ziex doic nyei mbuo maaih buonc caux jienv ndaam-dorng. Ziouv Yesu daaih nzaaux mbuo nyei zuiz, mv zeiz nzaaux mbuo ong-taaix nyei zuiz, mv baac nzaaux mbuo ganh nyei zuiz. Hnangv nor Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen se weic norm gorn-baengx. Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, Ziouv Yesu hnamv mbuo, ninh se daaih njiec naaiv daaih weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Naaiv Ziouv Yesu cuotv seix nyei eix leiz. Hnangv nor mv baac yie gorngv taux diqv dien aac, Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, mienh muoz-doic. Yesu cuotv seix nyei jauv-louc yiem 617 wuov hnyangx. Yiem 617 Yesu daic mingh paan nangh nzuonx tin-dorngh mingh nyei ziangh hoc, yiem daaih taux 617 wuov hnyangx, Catholic daauh guanh, Catholic daauh guanh nyei Roman Catholic, mv zeiz Orthodox Catholic baac, Roman Catholic yiem Lomaa deic-bung daauv guanh ninh mbuo mbenc naaiv Yesu cuotv seix nyei zinh ndaangc. Weic zuqc wuov zanc Saadtaqv Baac Baac wuov dauh Pope, ninh se oix liepc mv norm Yesu cuotv seix nyei zipv daaih weic oix bun mbuo Yesu mienh cuotv seix, oix bun Yesu mienh hiuv duqv Yesu cuotv seix naaiv norm zipv oix zuqc maaih faaux daaih yiem Lomaa deic-bung. Yiem Lomaa deic-bung hnangv haaix nor? Weic zuqc ninh mbuo oix bun mienh wuov zanc gorngv sienx Yesu mienh haih mingh gapv zunv, haih mingh gapv zunv yiem Lomaa deic-bung. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo maaih qangx, ninh mbuo maaih qangx zunh taux yiem Mose Leiz-Latc bun taux wuov deix mienh muangx. Yangh naaic 617 wuov hnyangx daaih, cingx daaih mienh jiez gorn liepc cuotv ih zanc norm hnoi naaiv, 12 hlaax 25 daaih gorngv Yesu cuotv seix zipv. Yangh naaic mingh zinh ndaangc mv maaih, yangh zinh ndaangc mv maaih, mv maaih norm hnoi, mv maaih dauh liepc. Mv baac yangh naaic daaih cingx daaih Catholic daauh jauv ninh liepc cuotv daaih. Nzunc hnoi mbuo buatc se ceng Tin-Hungh longc norm hnoi, ceng Tin-Hungh se longx nyei. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo cingx daaih hnangv nor, mbuo buatc naaiv Ging-Sou se ninh mv nangc gorngv mengh gorngv taux gorngv Yesu cuotv seix yiem haaix norm hnoi, mv baac Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Liuz mbuo longc norm hnoi dingh gong daaih weic ceng mbuo nyei Ziouv Yesu duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Se hnangv nor daauh jauv se yiem Catholic liepc daaih oc, mienh muoz-doic. Hnangv haaix yaac baac, mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc Ziouv Yesu cuotv seix, ninh gorngv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu nyei nziaamv weic zuoqc mbuo nzuonx daaih, mienh muoz-doic. Mbuo zoux nyei buonc, mbuo nyei yiemh lamz, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, yietc zungv mbuo horpc njiec deic nyuoqc. Liuz Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo hnamv gaax korv-lienh fai mbuo nyei fu'jueiv? Wuov zanc Ziouv Yesu ninh gorngv diuh gouv, ninh gorngv taux gorngv, mbuo zuiz-mienh aah, mbuo hiuv duqv nyei niaa, mbuo nyei fu'jueiv tov jiex jaux nyanc, mbuo bun haaix nyungc? Bun la'bieiv nyei fai? Mv bun. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv tov jiex jaux nyungc, mbuo daaih bun jiex jaux ninh nyanc hnangv, mbuo yaac mv bun la'bieiv ninh. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv tov mbiauz nyanc nor, hnangv nor, mbuo bun naang ninh nyei fai? Mbuo yaac mv bun ninh, mv baac mbuo yaac oix bun mbiauz ninh nyanc hnangv nor. Naaiv se beiv taux Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh. Mbuo Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh naaiv, Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh hnangv nor, zinh ziangx yie buatc maaih dauh mienh muoz-doic zueiz jienv naaiv, tengx Tin-Hungh naaiv gengh dor-ziec Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic. Tin-Hungh ninh mv mangc taux meih nyei fangx hnangv haaix. Ninh mv mangc taux gorngv meih ziangh duqv ndongc haaix, mv mangc taux gorngv meih ziangh duqv hlang ndongc haaix, fai hlo ndongc haaix, nzueic ndongc haaix. Mv baac Tin-Hungh ninh oix mangc taux meih nyei hnyouv, ninh oix korv-lienh mbuo yietc zungv dauh dauh mienh. Hnangv nor Ziouv Yesu cuotv seix weic korv-lienh mbuo, oix dorh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, oix zuoqc mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, oix maaiz mbuo yiem ong-taaix ziex doic nyei, dongh mbuo zoux daaih mbuo maaih buonc ndaam-dorng wuov deix, Tin-Hungh maaiz mbuo nzuonx. Aamen nyei fai? Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx. Naaiv weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh nyei korv-lienh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem jiex Janx-Taiv zunc. Yie nzuonx duqv buo nzunc Janx-Taiv deic-bung aqv, yietc nzunc Janx-Laauv deic-bung. Wuov zanc nzuonx aqv, mbuo yiem Janx-Taiv zunc nyei ziangh hoc, yiem sunx nyei ziangh hoc mbuo haiz wuonx jienv wuov loh. Mbuo mingh haaix ndau yaac maiv duqv, mingh haaix ndau yaac gamh nziex jienv mingh, nzuonx yaac gamh nziex jienv nzuonx. Liuz mbuo ganh ndongc naaic kouv naaic, duqv sunx deix baav hnangv, mbuo zungv ndongc naaic gamh nziex baamh mienh naaic. Mv baac mbuo taux mbuo nyei lingh wuonh naaic, mbuo nyei lingh wuonh naaic zuqc ndorm mbuo deic nyuoqc, zuqc mienv goux jienv, zuqc mienv wuonx jienv, ndorm ninh nziouv hmuangx, zuqc mienv gunv jienv naaic, kouv gorngv mv fungc aqv. Liuz Ziouv Yesu buatc taux mbuo kouv nyei jauv, buatc taux mbuo doh naanc nyei jauv, Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec taux naaiv baamh gen daaih weic oix njoux meih caux yie. Mbuo maaih buonc, mbuo mv zuqc njiec deic nyuoqc. Mbuo maaih buonc duqv faaux tin-dorngh, maaih buonc duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maaih buonc duqv njoux. Naaiv se dor-ziec Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Ziouv Yesu nyei eix weic korv-lienh taux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Hnangv nor mbuo